memperkenalkan diri dan peranan saya dalam program Derma Darah ini. Saya Nur adalah penulis program ISMP menjadi penawar kanak-kanak semester 6. Saya merupakan pengarah program untuk program Derma Darah 1.1000. Okay, tajuk program yang sangat bermakna 1.1000 makna, iaitu program Derma Darah merupakan anjuran daripada Ruang Penawar Kanak-kanak Kebajikan dan Kemasyarakatan dengan kerjasama Universitas River Unita Terima kasih. Okey, soalan yang kedua, apakah tujuan utama program Derma Darah ini dianjurkan di universiti Hakikat Sekolah? Kalau tujuan utama adalah nak memperkenalkan kepada pelajar-pelajar dan universiti ini tentang apa itu Derma Darah, dan mungkin ada banyak kalangan kita yang tidak kenal Derma Darah dan mungkin first time. Jadi ini akan menjadikan pengalaman yang berkenaan untuk semasa zaman belajar. Cik Afira, bagaimana program Derma Darah ini dapat membentuk sikap bertanggungjawab dalam kalangan warga negara? Sikap bertanggungjawab itu bagi saya sebagai seorang warga negara, kan kita nak tolong orang lain tak boleh, tapi dengan Derma Darah mungkin kita boleh tolong orang dalam urusan contoh macam yang aksiden ke, kemalangan atau yang dia penyakit thalassemia ke, dia memerlukan darah. Sebab satu beg darah dapat menyelamatkan 3 nyawa. Sebagai warga negara yang bertanggungjawab, mungkin boleh Derma Darah. Okey, mengapa kesedaran untuk membantu masyarakat seperti Derma Darah ini penting dalam kehidupan bermasyarakat? Untuk bantu masyarakat yang kita tak kenal, mungkin dengan darah kita tak boleh nak tolong dalam benda, tapi dengan darah kita boleh tolong orang yang ada di kita. Okey, baik, terima kasih. Okey, soalan terakhir, apakah harapan Cik Afira terhadap generasi muda berkaitan tanggungjawab sosial dan semangat kesukarelawanan? Saya harap nanti ramai lagi peserta ataupun orang awam warga negara yang boleh Derma Darah dan tidak takut pada darah dan pada darah. Sebab Derma Darah ni best, ada sebab betul. Kalau sekali kita demam, mesti kita nak tanggung lagi sebab kita dah pernah lalu masa. Sebab dia tak ada apa-apa, tak sakit pun, biasa je. Kerana saya dapat ilmu ini adalah saya membantu menguruskan nasi lemak daripada pengguna pelanggan sehinggalah ke akhir pengakhiran. Saya juga memberikan video daripada orang makan, orang ambil makanan mula. Satu dan dua ini adalah bila mana kita bantu seseorang, Allah akan bantu urusan kita. Bila mana kita bantu mudahkan seseorang, Allah akan bantulah mudahkan urusan kita. Itulah yang mendorong saya. لو فيما إلا عن قلبي والشايف. Program ini dapat meningkatkan rasa bertanggungjawab dalam kalangan pelajar, kerana bila mana seseorang pelajar ini dia diamanahkan terhadap sesuatu tugasan, maka pelajar tersebut akan menanamkan sifat amanah dalam diri mereka untuk terus melakukan sesuatu tugasan tanpa mengharapkan balasan. Harapan saya untuk program tempat makanan ini adalah saya berharap orang ramai dapat mengambil peluang untuk sama-sama mengesahkan harta itu ke jalan Allah, kerana bila mana seseorang itu mensedekahkan hartanya ke jalan Allah, maka setiap satu suapan ataupun setiap satu sedekah ataupun makanan yang diberikan kepada orang, itulah menjadi saham akhirat kita, yang mana kita akan beratkan untuk membuat sesuatu amalan dalam ini. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر علينا.
time itu kami mencari tajaan luar, tajaan walking di pekan-pekan. Jadi masa itu juga kawan-kawan saya itu semua sudah jalan, terus terus tinggal saya pada masa itu. Tapi apa yang terjadi masa itu, saya nampak tuh nenek tua di seberang jalan bang. Pas tuh nenek tua tuh dia macam mau melintas, jadi hati saya dia terdetak secara tiba-tiba. Dia bukan social experiment, orang bilang bukan main konten-konten macam itu, tapi dia adalah yang terdekat dalam hati saya sendiri untuk membuat benda itu. Jadi masa itu juga saya terus dari pergi tempat ini dan saya bilang, kamu lihat sejalan kan, saya bilang. Tapi saya cakap yang bagus-bagus sama orang tua. Dia mau beli udang kering, saya dia bilang, pun kalau orang panggil di sana udang kering dia tuh dalam backpack. Jadi satu pack dia tuh udah jual 10 ringgit satu. Dan dengar sama saya, lagi-lagi masa itu adalah kena puasa. Terus bilang tuh ini, dia bilang harga tipu dia tuh itulah bikin dia tambang pulang balik, itulah juga bikin dia makan untuk berbuka puasanya pada masa itu. Jadi saya kesian, terus saya belilah satu pack 10 ringgit. A bit the price saya rasa masih mau price juga, cuma it's okay sebab saya mau tolong dia juga ambil dalam masa yang sama. Jadi after itu dorong kawan-kawan saya itu nampaklah saya juga, terus dorong pengikut saya juga, terus dorong mendengar pula cerita-cerita dan ini masa itu. Saya pun tidak boleh buat, saya pun tidak dapat buat apa-apa, paling saya beli dia itu saja. Dan itulah ada punya pendapatan masa itu. Terus udah mau kasih cut tahu, udah mau bayar seharga murah lagi time itu, udah mau bayar 8 ringgit. Oh tidak apalah, ambil saja, saya bilang saja. Saya tadi juga dalam bag dia tuh memang ada isi lah, orang-orang bagi duit macam 1 ringgit, dan saya nampak sendiri. Dan after itu barulah saya bawa, bukan saja buat satu orang saja bawa, tapi kawan-kawan saya yang lain pun ikut membawa juga time di fasilitas di jalan sebelah. Sebab tempat yang melintas itu adalah yang kawasan kereta yang banyak pak, tidak terlalu banyak, tapi bagi saya itulah kawasan banyak kereta lalu. Ceritanya. Macam tadi saudara bagi tahu yang kawan-kawan pun ikut. Jadi macam mana perasaan saudara daripada saudara first pergi situ, pergi menolong, tiba-tiba kawan datang disertai dengan kau begitu? Actually setiap aspek pun dalam bantu saya tempur, tapi dia kan secara natural, jadi secara semula jadi secara natural lah batukan. Saya rasa macam oke lah malas sebab kita sebagai generasi muda sadar bahwa kita perlu buat benda tu, kita dapat bukan kita saja, tapi orang sekeliling kita lah. Lagi-lagi kita punya ibu bapak, nenek kita sendiri, datuk kita sendiri. Jadi sangat harus bersabakalah dalam tidak malu untuk bantu macam itu. I just had to let you know you're